nkhani imene ili mkamwa ku Russia ndi yokhudza Alex Dumin. Kodi mkulu ameneyu wapanga chani chimene champangisa kuti atchuke? Alex Dumin anali msilikali wa nkhondo ku Russia. 1995 amagwira ntchito ku department ya Federal Security Service. Kuyambira 2000 anali mmodzi wa mabodyguard a Vladimir Putin. 2007 anamukweza udindo. Amayang'anira mabodyguard a Prime Minister Viktor Zhukov. Mchaka cha 2012 anali mkulu wa mabodyguard amene amateteza President Putin. Mwachidule ndikhoza kuti Mr. Dumin anali Chief Security Officer komanso assistant wa Vladimir Putin. Mu 2014 anamukweza udindo kukhala Head of Russian Special Forces. Ndi nthawi yakenso imeneyi pamene ku Ukraine kunayambika chipwirikiti. Tikukumbukira kuti mu nthawi imeneyi Russia inatumiza asilikali ndi kukanda Crimea. Amene anatsogolera Special Forces ya Russia kukanda Crimea anali mkulu ameneyu Alex Dumin. Pofuna kumuthokoza, Vladimir Putin anamukweza udindo kukhala Lieutenant General. Mu 2015 anali Deputy Minister of Defense. Kuyambira 2016 kudzafika lero, mkulu ameneyu amagwira ntchito ngati governor wa kudera la Tula Region. Alex Dumin amagwirizana kwambiri ndi Vladimir Putin mpaka anthu ena amakhulupirira kuti ndi successor. Pamene Wagner inawukira dziko masiku apitawa, dzina la mkulu ameneyu linayamba kumveka. Akuti Vladimir Putin akufuna kumusankha iyeyu ngati Minister of Defense. Nduna yakale ija Mr. Sergei Shoigu akufuna kuyichotsa. Anthu ambiri akudabwa, kodi Vladimir Putin akufuna kuchotsa Shoigu chifukwa chani? Tikukumbukira mbuyomu mkulu wa Wagner wakhala kunena poyera ponena kuti nduna imeneyi simadziwa ntchito. Pamene amawukira boma pa 24 June, cholinga cha Prigozhin amafuna kuti akagwire komanso kumanga anthu awiri. Oyamba anali mkulu wa asilikali ankhondo General Gerasimov, komanso wachiwiri anali Minister of Defense Sergei Shoigu. Nkhani imene inachitika ku Russia pa 24 June inazunguza kwambiri mutu wa Vladimir Putin. Shoigu amacheza kwambiri ndi Putin, komanso amene Prigozhin amagwirizana kwambiri ndi Vladimir Putin. Ndipo pamene pazinakhala ngati kuti Putin wabalalika, Prigozhin wamukira kumali kumbali ya Shoigu. Koma ataganiza bwinobwino waona kuti ndikwabwino kuti achotse Mr. Shoigu potengera ndi madandaulo amene akulandira. Amene akuyembekezera kulowa m'malo mwake ndi Lieutenant General Alex Dumin. Mphekesera imeneyi yakula kwambiri ku Russia. Anthu akunena kuti Putin wapanga chiganizo akufuna kuchotsa Shoigu ndipo akufuna kuyikapo munthu wina wotchedwa Alex Dumin. Kungonenapo mwachidule zambiri ya Shoigu, sanakhalepo msilikali komanso sanapangepo training iliyonse ya military. Atamaliza skulu amagwira ntchito ngati engineer ku makampani azomangamanga. 1991 President Boris Yeltsin wa ku Russia anamusankha iyeyu kukhala Minister of Emergency. Udindo umene unapitirira atabwera Putin mu 1999. In short, ndikhoza kuti Mr. Shoigu akhala pa unduna ku Russia kwa zaka zoposa 32. 1991 to 2012 anali Minister of Emergency. 2012 kudzafika lero ndi Minister of Defense. Mkulu ameneyu ndi mmodzi wa anthu okhulupirika kwambiri kwa Vladimir Putin.
komabe gulu la Wagner lamuonongera mbiri. Prigozhin ndi anzake anapita kukanda Rostov ndi kukandanso mizinda iwiri. Zimenezi zinapereka chitonzo chachikulu kwambiri ku security ya Russia. Ndiye pamene panchifake Vladimir Putin wakwiya akufuna kuchosa Minister of Defense ndi kuyikapo munthu wina wachilendo. Tikunena pano Deputy Commander woyang'anira asilikali a Russia General Sergei Slovikin wamangidwa ndi apolisi pomuganiza kuti anatengapo gawo pa chiwembu chimene Wagner inachita. Iyeyu ndi best friend wa Prigozhin, komanso mbali nayi ndi one of the trusted commander wa Vladimir Putin. Nthawi inake anali leader of Russian military operation in Ukraine kuyambira November 2022. Slovikin ndi mmodzi wa akuluakulu ankhondo ku Russia, ndipo anthu omunyadira amamutchula kuti General Armageddon. Kuyambira November 2022, Vladimir Putin anamukhulupirira ndi kumusankha kukhala mtsogoleri woyang'anira nkhondo ku Ukraine. Amamukonda kwambiri, he is one of his trusted commander. Koma mbali nayi amene ndi best friend wa Prigozhin. Ndiye panopa mphekesera ina yatuluka imene kunena kuti akulu amenewa ankadziwa chilichonse chimene Wagner inkafuna kupanga, koma sanawadziwitse akuluakulu. Zili ngati inuyo muli ndi best friend wanu wakuwuzani kuti ineyo mawa ndifanikabe chimanga munda mwa uji. Mamawa ineyo mwapezadi kuti munda muja mwabedwa, koma simunaulule kuti amene wabandizanu a intelligent afufuza ndi kupeza kuti inuyo mmadziwapo kanthu. Ndi mmene sachitikira nkhani ya mkulu ameneyu General Sergei Slovikin analiza kwa Prigozhin. Prigozhin zikuoneka kuti amamuwuza kuti aseye ndifuna ndikachita attack mwakuti. Intelligence kwanga yampeza kuti iyeyu amadziwa china chilichonse koma sanafune kudziwitsa akuluakulu a boma, kumene kuli kuphwanya malamulo chifukwa iyeyu ndi one of the senior commanders ku Russia, ali mu top 5. Zimene zinachitika pa 24 June pamene Wagner amafuna kulanda boma zinali zinthu zodabwitsa kwambiri. Mwachitsanzo, Wagner analanda mizinda iwiri mosavuta. Mzinda wina ofunikira kwambiri wa Rostov, asilikali ambiri a Russia sanapange matukutuku. Tikudziwa kuti mzinda umenewu mmapezeka asilikali ambiri kwa basi, kwa pa tsiku limeneli onsewa anasowa. Zimenezi zinali zodabwitsa kwambiri, ndipo intelligence ya Russia ikukayikira mkulu ameneyu Slovikin kuti mwina anali nawo mu plani imeneyi. Chifukwa tinene zoona pano kuti asilikali sangangochoka kungofika ku Blantyre kapena kufika ku Lilongwe ndi kungolanda basi popanda matukutuku, popanda livoti ina iliyonse. Pakuyenera basi asilikali a Malawi Army achite matukutuku ena ake. Koma Wagner anangopita kumene kuja ku Rostov ndi kungolanda mosavuta. Asilikali onse anangochokapo ngati kuti achita kudziwa. Pamene zimachitika zimenezi, General Slovikin anali ku Moscow. Iyeyu ngati wamkulu wa nkhondo anabwera pa wairesi ndi kupempha Wagner kuti siye kuchita za chiwembu. Patapita mawa zochepa, Wagner anapanga zokambirana ndi president wa Belarus ndipo anagwirizana zoti asiye kuchita chiwembu. Zonse zitatha, General ameneyu sanaonekerenso gulu kwa anthu kuyambira pa 25 June. Manyuzipepala ena aku Russia alemba posachita pompa kunena kuti General Sergei Slovikin wamangidwa ndi apolisi pamene akufufuza pa nkhani imeneyi. Intelligence ya ku Russia yapeza kuti iyeyu ngakhale nthawi imene zimachitika zimenezi anali kumbuyo kwa Putin, komabe amadziwa china chilichonse chimene zakeyu amafuna kupanga, ndi akumuzenga mlandu chifukwa chosaulula danger imene inali kubwera ku boma limeneli. Prigozhin wakhala kutulutsa mavidiyo onyoza asilikali a Russia m'mbuyomu, koma sananyozepo mkulu ameneyu. Nthawi inake mpaka anamuyamikira ponena kuti he is the most able commander of Russia. Pamene paso pamadabwitsa kwambiri, amanyoza mkulu wa asilikali ankhondo, amanyoza Minister of Defense, amanyoza asilikali a Russia, amanyoza boma la Russia, koma sananyozepo mkulu amene Slovikin. Mpaka nthawi inake anamuyamikira kuti
Surovikin is the most able commander of Russia. Ndiyebe zonse tizona amene zithere panopa jeno ameneyu amusunga akufufuza zonse zikatha timva kuti zakhabwanji. Prigozhin mkulu wa Wagner anasamuka ku Russia ndipo tikunena pano akukhalira mdziko la Belarus. Komabe tsogolo la gulu limeneli sili kudziwika. Putin walamula kuti gulu limeneli libweze zida zonse za nkhondo m'manja mwa asilikali a Russia. Kodi amukhululukira pa tchimo limene anachita kapena asanduka mdani wa Khoswe ndi mphaka? Putin amene timadziwa ife akayambana ndi munthu amagwiritsa ntchito njira ina iliyonse kuti athane naye. Ena anaphedwa chifukwa cha poison, ena anaphedwa atatumiza zigawenga, ena anaphedwa njira zosiyanasiyana. Kodi Prigozhin akhululukidwa pa tchimo limene anachita kapena usanduka udani wa Khoswe ndi mphaka? Funso limeneli ndi lovuta kuti ndiyankhe, komabe ndikufuna ndikubwezeni kumbuyo pang'ono. Long time ago Vladimir Putin ankacheza ndi mtolankhani wina wake. Mtolankhani anafunsafunso, kodi bwana mukhoza kukhululukira wina wake atakulakwirani? Putin anayankha, yes, koma sikuti ndimakhululuka zilizonse. Mtolankhani anafunsanso, ndi chani chimene simungakhululuke? Putin anayankha, ndipo Chingerezi chake ananena kuti I can forgive but not for betrayals.